du Père, du Fils et du Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen, que sa bénédiction repose sur nous maintenant et pour toujours. Amen. Aujourd'hui, le troisième dimanche du Carême, on a entendu ensemble l'Évangile selon saint Luc, chapitre 15, qui nous présente l'histoire du Fils prodigue. Et d'ailleurs, pendant le Carême, on va voir une série de dimanches qui représentent un appel pour chaque personne de nous. Un appel pour revenir, pour retourner, un appel de repentir. Un appel qu'on reçoit à chaque fois qu'on écoute ces histoires-là et ces évangiles. Ces appels représentent des chances que le Seigneur donne à chacun de nous. Il se présente en tant que Père, un Père qui aime, un Père qui est très affectueux, un Père qui attend avec impatience le retour de son Fils bien-aimé, qui est chacun de nous. Ce Père-là, il nous attend, peu importe ce qu'on soit, peu importe ce qu'on est. C'est ça ce qui est beau dans cette histoire. C'est que peu importe ce que tu es, peu importe combien de kilomètres tu es loin, combien de péchés tu as fait, parce que le diable est là pour te montrer ton péché grandiose, un grand péché qui te bloque, qui t'empêche. C'est comme ça, sa ruse. À chaque fois qu'il t'invite à faire un péché, il te montre comme si le Seigneur, il est doux, il est simple, il va te pardonner, c'est pas grave, ça va bien se passer. Mais une fois tu es dedans, une fois tu es dans le péché, il te montre le Seigneur comme un guerrier qui va te punir. Mais comment tu vas dire ça? Comment tu vas faire ça? Comment tu vas avouer ton péché? Comment tu vas aller te confesser? Et il te montre cela comme si quelque chose qui est infaisable, impossible. Pourtant, le Seigneur, il est là en attendant le retour de son Fils. Et Saint Jacques de Sarogue, il nous a expliqué, il nous a donné la clé de ce retour et la clé de ce repentir que ce jeune homme a fait. C'est tout simplement quand on entend qu'il était rentré en lui-même. Et il nous invite, chacun de nous, à rentrer en lui-même. Cherche à rentrer en toi. Parce que saint Ambroise nous dit, il a bien raison de rentrer en lui-même, lui qui sent né étant éloigné. Car en rentrant à Dieu, en retournant à Dieu, on se rend à soi-même. Parfois, on est loin même de nous-mêmes, on n'arrive pas à se connaître. On a besoin de revenir à nous-mêmes, fouiller en nous pour nous connaître. Malgré qu'on pense qu'on connaît ce qu'on est et on sait ce qu'on veut, mais qui vraiment sait ce qu'il veut et qui se connaît vraiment? On a tous besoin de cette réflexion, de ce retour à nous-mêmes et de rentrer à l'intérieur de nous-mêmes pour nous découvrir, pour savoir quels étaient les éléments qui t'ont mené vers ce péché et quels étaient les éléments qui te bloquent aujourd'hui de retourner vers lui. Saint Augustin également, il a souligné le même point, de retour en nous-mêmes. Et il dit par rapport à ce jeune homme, il rentre en lui-même lorsqu'il ramena dans l'intérieur de sa conscience ses affections qu'il avait laissées s'égarer sur toutes ces vanités extérieures qui nous séduisent et nous entraînent. Il était séduit. On est tous séduits par plein de choses dans la vie. Il y a des éléments qui nous mènent loin du Seigneur, qui nous séduisent, qui nous attirent l'attention, qui nous volent des mains de l'Éternel. Et facilement, on s'éloigne et on suit ces éléments en pensant qu'il n'y a pas de mal, il n'y a pas de problème. Je ne fais rien de mal, je me justifie. Et c'est un grand problème quand on apprend à se justifier. Quand tu rentres en toi-même, cherche pas à te justifier. Parce que quand tu cherches à te justifier, tu perds
la clé du repentir. Le problème du monde, c'est qu'il cherche à justifier toutes les erreurs, tous les fautes, tous les péchés. Les baptiser sous forme de non-péché. De te montrer les crimes en tant que chose normale. Il n'y a pas de mal. Il n'y a pas de mal que deux hommes se marient. Il n'y a pas de mal que deux femmes se marient. Il n'y a pas de mal que tu fais cela parce que tu as envie de tricher pour réussir. Il n'y a pas de mal de ci et cela. Parfois, dans la vie courante, on vit des éléments que la société nous montre pour justifier le mal et lui donner une image de bien. Ne suis pas cela. Garde les bonnes définitions du péché dans ta tête. Parce que si tu changes cette définition, tu seras égaré sans doute. Et ça sera plus difficile de retourner et de revenir et trouver le droit chemin. Si tu t'éloignes, n'efface pas les traces de tes pas pour savoir le chemin du retour. Le fait de falsifier le péché et lui donner une image de brebis, comme les loups qui portent des vêtements de brebis, efface les traces du retour sur le droit chemin. Cet homme, il a réussi à retourner en lui-même grâce à l'épreuve qu'il a vécue, grâce qu'il a perdu tout ce qu'il avait, il s'est retrouvé en train de manger la nourriture des porcs. Ça nous rappelle l'histoire de le fils prodigue de l'Ancien Testament, qui était Manassé. Manassé, le roi, fils de Ézéchias. Lui, on trouve son histoire dans deux endroits, dans 2 Rois 21 et 2 Chroniques 33. Manassé était roi à l'âge de 12 ans, très jeune. Mais qu'est-ce qu'il a fait? Il s'est éloigné de Dieu. Il a cherché à faire le mal jusqu'au point d'adorer Baal, des idoles, et même construire des autels pour les idoles à l'intérieur de l'autel de Dieu, à l'intérieur de la tente et à l'intérieur du temple de l'Éternel. Il a construit des idoles, il a adoré ces idoles, il a fait des autels pour ces idoles dans le temple de l'Éternel. Et pas uniquement, mais aussi, il a tué pas mal de sang innocents, même c'est lui qui a tué Ézéchiel, le prophète. Le Seigneur, il n'a pas abandonné. Il lui a permis une épreuve. On voit le roi des Assyriens qui vient assiéger Juda. Il était un roi de Juda, du royaume du Sud, et il l'a pris en captif à Babylone. Et étant en captif, il était enchaîné jusqu'au point qu'on l'a enchaîné son nez. Il a été tiré du haut vers le bas. Le Seigneur lui a permis une épreuve. Ne pense pas que les épreuves sont pour ton mal, mais parfois, tu as besoin d'être éveillé. Tu t'es éloigné, tu as perdu les bonnes habitudes que le Seigneur t'a appris. Et malheureusement, l'homme ne comprend que par l'expérience, par vivre un événement, une épreuve, une difficulté, pour l'éveiller, pour son bien. Ce garçon, ce jeune homme, comme Manassé, les deux, grâce à l'épreuve, se sont retournés à Dieu. Manassé, dans quelques semaines, la veille de l'Apocalypse, il y a une prière, une très belle prière de Manassé qu'on lit, et c'était la prière qu'il a faite quand il était en captif à Babylone, et c'est grâce à cette prière qu'il a pu retrouver le droit chemin du repentir et retourner à l'Éternel. Et l'Éternel, le Père, qui aime le retour de ses enfants, il lui a tout pardonné. Il lui a rendu son royaume, son trône, sa vie. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il a détruit tous les autels de Baal qu'il avait construits. Il a appelé le peuple de Dieu au repentir. Il a changé complètement. C'est ça
le vrai appel, l'appel qu'on reçoit tous aujourd'hui et qu'on va continuer à recevoir dans les dimanches de la Samaritaine, dans le dimanche du paralytique, où on va être invité à entrer en nous-mêmes et chercher dans le recoin de nos cœurs quel était le point faible qui nous a menés vers là. Vous savez, c'est quoi qui était le problème de ce jeune homme? C'est qu'il a demandé pas uniquement de l'argent de son père, parce qu'il n'y a pas de péché de demander. Le Seigneur, il nous demande, demandez et vous recevrez. Mais le problème, c'est qu'il a demandé son héritage. Et tu ne reçois ton héritage que si ton père, il est mort. Donc, il a demandé la mort de son père. Il a demandé que, si on se met à sa place, que le Seigneur, il sort de ma vie. Je veux être libre. Je veux ma liberté. Je veux vivre comme je veux et que je fais ce que je veux quand je veux. Et dans cette idée de liberté, il a demandé la mort de son père. Sois conscient que quand tu veux être à sa place, tu demandes l'héritage, tu veux que le Seigneur sorte de ta vie. Tu perds le soutien et la présence de l'Éternel dans ta vie qui te protège et qui te mène sur son droit chemin. Rentre en toi-même, cherche d'où tu es tombé et relève-toi. Ton Père céleste, ton Seigneur, il attend, avec des bras ouverts, avec un cœur qui veut te rendre ta robe, ta belle robe, ta tunique qu'on reçoit le jour du baptême, te donner la bague, la confirmation de son alliance et de t'inviter au festin, son corps et son sang, afin que tu sois toujours avec lui et qu'il demeure en toi pour toujours. النهارده احبائي الحد الرابع من الصيام. الكنيسه بتقدم لنا في هذا اليوم انجيل لوقا الاصحاح ال15 قصه الابن الضال. وفي قصه الابن الضال دعوه او فرصه بتقدمها الكنيسه في كل سنه في نفس الميعاد. يضرب المنبه علشان تفتكر ان ابوك السماوي واقف وفاتح دراعاته مستني انك ترجع ليه. عدو الخير للاسف اول ما بيحب انك تقع في الخطيه بيقدم لك الصوره دي، يقول لك ياه لا ما تخافش، روح اعترف، مش هيجرى حاجه، وهيحصل ايه؟ زي ما قال لادم وحواء زمان، قال لهم لن تموتا، كلوا من الشجره مش هيجرى حاجه، كل بس اول ما كلوا خلاص وقعوا، حسوا ان ربنا بعيد، حسوا ان في مشكله كبيره. وهنا يجي دور عدو الخير برضك يقول لك انت هتروح تعترف، هتقول الكلام ده لابونا، هيفكر في ايه؟ هترجع لربنا وربنا هيقبلك؟ مستحيل، ده انا بعيد، ده انا خطيتي كبيره، ده انا وده انا وده انا، ويصعب لك الموقف ويكعبلها لك خالص. في حين ربنا النهارده بيكشف لنا عن ذاته، اب حنين فاتح دراعاته مستني بس رجوع كل واحد مننا ليه. النهارده الابن الضال كان عنده مفتاح جميل جدا يسلط لنا عليه الضوء القديس يعقوب السروجي، يقول لك انه عرف يرجع الى نفسه، دخل كده الى نفسه ودور وشاف ايه المشكله علشان يعرف يحلها. فالدعوه الحقيقيه النهارده هي اعرف نفسك. كتير بندعي ان احنا عارفين احنا عايزين ايه او عارفين احنا بنعمل ايه، انا عارف، انا فاهم. كتير حتى الولاد يقولوا لاهاليهم انا عارف انا بعمل ايه، ما تخافش. انت عارف بجد؟ انت دخلت جوه نفسك، انت فحصت نفسك بالحقيقه، عارف توابع اللي انت هتعمله ايه، عارف الخبره اللي مش عندك دي واللي بيدوها لك مثلا والديك او اللي المسيح بيكشفها لك في الكتاب المقدس، هل هي عندك ولا انت بتدعي بكبرياء كده انا عارف انا بعمل ايه، ما تخافش. وفي الحقيقه كل واحد مننا محتاج فعلا يدخل الى نفسه. القديس أمبروسيوس بيقول بردك ان هذا الشاب كان في رجوعه الى نفسه يعني محق، لانه كان بعد. والانسان لما بيرجع الى الله بيرجع الى نفسه، او لما بيرجع الى نفسه بيرجع الى الله الساكن فيه. لما بتبعد عن الله بتتوه.
الشيطان بياخدك كده يلففك. عارف لما تقعد تلف كتير مثلا تقول يا ده انا دايخ مش عارف اقف، هو عايز يدوخك عشان ما تبقاش شايف قدامك، ما تبقاش عارف تمشي ازاي. هو عايزك تدوخ، عايزك تبقى مش دريان ماشي وخلاص، عايز ان الصح يبقى غلط والغلط يبقى صح. تغير التعاريف بتاعة الحقيقة. اكبر مشكلة انك تكسي الخطية طوب البراءة، انك تخلي سرقة مش سرقة، انك تخلي علاقة مش مظبوطة علاقة مظبوطة. المجتمع بيقدم لك وبيصدر لك حاجات غلط ويديك التبريرات، وانت مع نفسك تقعد تدي تبريرات. تبقى عارف انت ما تدي تبريرات كأنك ماشي كده في الصحراء وبتمسح الطريق اللي وراك فما تعرفش السكة، ما تعرفش ترجع. لكن لو انت حاطط تعريف مظبوط للخطية وتعريف مظبوط للتوبة، تعرف تمشي، تعرف ترجع، تعرف سكة العودة منين. اوعى تبرر لنفسك خطيتك، اصعب حاجة هتمسح كل الطريق وما تعرفش ترجع. لما الشيطان يشككك في نفسك وانت ترجع لها، قول انا ابن لله، انا الله فداني بدمه، انا جه وتجسد علشان خاطري. يبقى ازاي هيرفضني؟ مهما كنت بعيد، مهما كانت خطاياك كبيرة، مهما كانت ظروفك صعبة، مهما كنت فاكر انك بعدت خالص، هو واقف ومستني. ما تحسبهاش بالطريقة دي. القديس أغسطينوس بردك بيقول لك ان العودة للنفس ما هي إلى إنك بتصحي كده ذهنك وعقلك. كتير تبقى الدنيا واخداك كده ومش دريان، مش عارف إيه الصح من الغلط، لكن لما ترجع لنفسك تصحي كده وعيك. يقول فلان ده إنسان واعي، فلان عارف ده هو عايز إيه، عارف بيروح فين، وفلان ده الدنيا واخداه. ده الفرق ما بين واحد واعي وواحد الدنيا سرقاه. نلاقي ان الشاب ده رجع لنفسه لما عاش في ضيقه وفي تجربه، والموقف ده يفكرنا بالابن الضال بتاع العهد القديم. عارفين منسى الملك ابن حزقية؟ ده قصته موجوده في ملوك 2 الاصحاح 21 واخبار ايام 2 اصحاح 33. ده ملك وهو عنده 12 سنه، كان صغير، ويعني الدنيا خدته ملذات العالم، فترك ربنا لدرجة انه عمل جوه الهيكل مذابح للأوثان وعبد البعل وترك تماما طريق ربنا. وهو بعيد بالشكل ده سفك دماء أبرياء لدرجة انه هو معروف في التقليد انه هو اللي نشر حزقيال النبي. شوف لدرجة ايه ان هو حتى رفض كلمة الله وقتل النبي اللي هو بيذكره بالعودة، مش عايز يسمع الصوت. زي الابن الضال كده ما طلب ميراثه. المشكلة ان هو طلب الميراث، يعني عايز ان ابوه يموت، ما حدش بيورث غير لما اهله بيتوفوا. فكونك تطلب من ما ربنا قال لك اطلبوا يعني ملكوت الله وبره وهذه الاشياء تعطى لكم وتزداد. ما حدش بيطلب حاجة وربنا ما بيديلوش. لكن المشكلة في طلب الابن ده انه طلب الميراث، عايز ان ابوه ده يموت، عايز انه ما يكونش موجود في حياته. زي كده منسى الملك لما نشر حزقيال، مش عايز حتى الدعوة او اللي ربنا بيقوله ده مش عايز يسمعه، عايز ينفصل تماما عن كلمة ربنا اللي بتفوقه. ما تصدعنيش، مش عايز المكالمة دي، انا يا ده ابونا بيتصل هيقول لي كذا مش هرد، او الخادم الفلاني بيتصل مش هرد، مش عايز اسمع، مش عايز اتناقش، قفلت وداني خالص. دي المشكلة. بس ربنا بيسمح بالتجارب من اجل ايه؟ نفسك. ما تفتكرش التجربة دي ربنا بيعاقبك او ربنا بيعمل حاجة تضرك، ده بيفوقك، بيدعوك كده انك تصحصح. فانت صحصح، خليك واعي عشان التجربة حتى ما تقعدش معاك مدة طويلة. اول ما الدرس يجي يقول انا فهمت بسرعة، خليك سريع. نلاقي منسى ده له صلاة بنصليها أو بنقراها في قرايات ليلة أبو غلمسيس، صلاة في منتهى الجمال. صلاها وهو في الأسر لما جه خدوه بقى مأسور في بابل. صلى الصلاة دي وربنا سمع، قال خلاص أنت فهمت، تعالى بقى ارجع
لملكك، لبيتك، للعرش بتاعك. صلح الغلط اللي انت عملته ده، ابتدى يكسر كل اللي عمله في الهيكل، ابتدى يدعو الناس للتوبة، ابتدى يبقى فعلا ابن دار رجع لربنا، يسر قلب الله. ما تفكرش ان انت عايز حريتك بعيد عن ربنا. بعيد عن ربنا ما فيش حرية. الحرية يسموها حرية مجد أولاد الله. لكن بعيد عن ربنا دي حريات مزيفة، بتدعي الحرية لكن في داخلها أسر تربطك كده، تخليك تبقى مش عارف تفلت. شوف إنسان بيقول أنا حر مثلا بيدخن، يعرف يوقف؟ إنسان يقول أنا حر مثلا متعود على عادات غلط أو عادات سيئة، يعرف يبطلها بسهولة؟ بيبقى عبد ليها ويدعي إنه حر لأنه ما بيجيش الكنيسة مثلا، أو إنه هو مش بيصلي، أو يقول لك أنا حر، أنا بعيش في المجتمع زي ما أنا عايز. حرية إيه؟ ده أنت عبد لكل حاجة بتعملها في حياتك، بس أنت عبد للي بتختاره. أنت عبد، يا إما بتختار تبقى عبد لله ولكلمته، أو بتختار تبقى عبد لشهواتك وملذاتك والعدو الخير. ربنا يدينا أحبائي إن احنا نعرف إزاي نرجع لأنفسنا، نفحص ذواتنا، علشان يكون لينا العودة لله والتوبة الحقيقية. له كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين. جبنيو تتخيل